Chinga mingsa ian reserve-koba Masugrong A·chongprongko dona. Ia reserve-ona social forest-ni gita, WIT-ni gita da·o iko jako ra·e kamko ka·enga. Iarangko niroksandi uamang kam ka·enga aro uamangni dakchakanirangkoba man·baenga adita. Dake aro mikkangchiba kam·kugen ine chanchienga. Chingni songni gita Village Forest Reserve rakkiahon uamang re·baemna nia aro boundary-rangko tomanaha, toenba uamangni toanio aro toe burungrangko o·atenga aro unbaksana hajirarangko on·atenga aro nanga ong·ode na·simang maiko nanga, jilani tikani indakgiparangko dakchakenga. Bilsi gnini gisepo skul napgipa, basakoba lekka ki·tapna, admission-rangna tangka bang·kon dakchakko man·a. Aro janggi tanganirango cholgri apgri ong·ani somairango kam ka·e iarangchiba dakchakaniko man·e janggi tangpaenga.